mynd ar wyliau I wersyll hyll glan llan. Ond mae pethau rhyfedd yn digwydd yno, wrth I blant ag athrawon ddiflannu. O, helo! Mae'r llyfr yma yn anhygoel. Ydych chi wedi diflasu gyda'r un hyn lyfrau, yr un hyn themau a'r un hyn gloriau? Ydych chi eisiau llyfr llawn hiwmor? Ydych chi eisiau llyfr da chi methu rhoi lawr? Os felly, darllenwch Hufen Afiach Dai. Croeso I gwersyll hyll lan llan. Dyna le I greu helynt, herio a chael hwyl. Dyma lyfr arbennig. Mae'n rhaid I mi darllen hwn i'r dosbarth. Bydden nhw'n caru cwrdd â ti na ti bach. Dwi'n caru lluniau Hiwaron. O na, mae Tina dal ar y tŷ fach. Mae Meilyr Sion wedi creu campwaith sy'n dod yn fyw gyda lluniau arbennig Hiwaron. Os ydych chi'n hoffi, cymeriadau od, lliwgar, chwerthin a neges bwysig o gydweithio. Prynwch Hufen Afiach Dai yn rhad yn eich siop llyfrau leol am £4 a 99p. Peidiwch bwyta